Amboge sai. Amboge sai. Amboge sai. Nyo yoso. Nyo le serpent. Le serpent ni hop pulasi nyo. Nyo yoso yoso li kere nwi. Ba nkon mbegre woñi. Bo mbegre beba. Di bolo nyo wok. Di bolo nyo wok. Bebela nyo yong bona nduro nkong isi. Nyo ye pam de de bong la, ki nyo ye leng de mong de de bong la de kap de pikek. De kap de pikek. De kaleng gok. Nkum song. Nkum song be bola ki nyo ni mut binam. Agama be wanda. Di bukum song be bola nyo ni mut binam. Ba ka ba be wanda. Nyo ye ba leng de ngom be gre. Kap be pikek. Kaleng gok. Bon bana ni wa nyo pam. Munia manduru manan malul. Munia banduru manan malul. Yang anyo i ni bipikik. Yang anyo i ni lenggok. Yang anyo i ni sobonol. Abon bana. Munia manduru manan mandul. Munia manduru manan mandul. Nyoyo so iso le kede mwe. Yara i pam, yara i pam, di kabit kek, di kaleng kok, di bukum pisau, di boleh ki nyo ni mubinam, baka babe wada, di boleh nyo, yo benonan durung komisi, munia manduru mana mandu lapon mana, nyo yo so na no ki suli ni keremwi. Be bola nyo yong be lo bong la be nan jurung kong si di bo nyo be ki ngamu wo meden di wo meden bangkala wo meden be isi mase paradis nyambe nye bola ni dia bang letang di nyambe balai nyambe ababa tupek balai nyambe nu bak lu dam lo tibe balai ba nyambe nu lu dam lo tibe kini kale ki ba tupek wa omniscient ayi bele nyo yemu kete wo me ayi bele nyo yemu kete wo me balai nyambe nu ayi bele nyo yemu kere wom we nyambe nu atabe batupek we atabe batupek bala yi bela ti bala nya yi le nyo yemu ke be ba nyo yemu kere wom awaski yo we nyambe nu ay pon bi ba e we nyambe nu ay pon bi ba e abon bana nyebole di jebang tam di yi di longa ni beba api hebo nyambe lo abong la api hebo ila yile beba nyo inki ngamu wo meden beba nyo inki ngamu wo meden nyambe no ayi le beba nyo inki ngamu wo meden. Di iyo ki nyamba nu anol be yo awayo mule kinga wo meje jambi bona le ki ni kum song di bola nai sihini nang kong bete nyo ni mudu na baka ki habe. Mut binam a yé a bana yé nyoo mbaa yé, mut binam a yé a bana yé nyoo mbaa yé, ni bôô nye jôl ni nkoñ isi wonsôna, ni too nye jôl, bé bo le Satan nu, béba mut nu. Di kasi bé bôt le ki ba loo i boñ laa, ba loo i bunga nyoo yé. Nyoo yé yon u lela bé kôdô yé, kôdô jé. Nyoo yé u lela bé i pén jé. Nyoo yé ntééñga bé ni kii. Nyoo yé ntééñga bé ni kii. Hiki mut ni kii ni lem yé. Hiki mut ni kii ni lem yé. Ngwo nan. Ngwo nan ni gwé nyoo i bikôdô bi nan. A nkaa bé bé le ngwo nan i ntééñga nye. Ndi ngwo nan i mbos. Ngwo nan i mbos. U wonsô, mut a nke bé i loñ. Ngwo nan i mbos. U wonsô, mut binam a nke bé i loñ. Di bi bo le nyoo i tjé nkoñ isi, a bon ba na. Mu ni mandutu manan ma nlôl, mam ma basôgôl ma yé le bé mo. I kaat nan le ba nsébél Bibel, i kaat Bingéngén, yon i nlémél me le. I nlémél me le, i nlémél me ngandak. Nok a, i nlémél me ngandak. A man nunu a bon nyo le bem nyok nyo kek bok binge ba longe nyo ni tole béba nyo ni ba nyo le bem nyo kek bok binge to longe nyo ni to béba nyo ni a nyo ye ba nyo ye ba a man nunu. Mu kaana bingengeng, mu kaana bingengeng la Bibel, nyamba ya ke nya Mosi ki bwe mu wo Mosi nye tongo. Nye me a Mosi ki bwe mu wo nye tongo, nye lem wosi. Mosi a lem ntongo si. Ntongo yila ki, ntongo yila nyo. Mosi a ke ngwéé. Nyambe ya ki a Mosi, gwel ntongo u ngwel, gwel nyo i ngwel. Ki Mosi a lem wo a gwel nyo ngwel. Nyo boñ la, nyo te boñ yila ntongo. Bingengeng bi a, bingengeng bi, bingengeng bi inyule ki ngéda ma yi le nyoo yon pémés Lôk Yuda i minkôm i Égiptô. Me bi kal bé le Lôk Yuda ba bé bé minkôm i Égiptô. Ni nok hala loñge. Lôk Yuda ba bé bé minkôm i Égiptô. A yé kii bingengeng bi, nlama le nok wo. Yom le me ada bingengeng, no, me ta bé kobol bingengeng. Nyoo ini yom i pémés. Nyoo yom i pémés. Lôk Yuda i minkôm yak Faraô. Yak Faraô. Môsi a bol yak Faraô, a lem ntoñgo wé, ntoñgo wé yila nyoo. Yak bôt ba Faraô, yak bôt ba makañ ma Faraô, yak bo ba bé a gwé mintoñgo, yak bo mi yila nyoo, yak bo ba leñ mintoñgo nwap si, mintoñgo nwap mi boñ laa, mi yila nyoo. Ndi mintoñgo, ndi nyoo i Môsi i yé bé nyoo i bôt ba makañ ba Faraô. A man, nyoo yé ba, nyoo yé ba, nyoo yé ba, a man, bia bo le nyoo wok. Ni nyoo ni bi boñ la yom pémél Lôk Yuda i minkôm i Égiptô. Nyoo yé, nyoo yé pam, bia bo le wok. Yak le nyoo lo to, yak le nyoo i lo toho bé, nyoo lo pémél bé i diibe, nyoo lo pémél bé. I minkôm, i minkôm, i minkôm ba ba hak bé. Di bi bôdôl nyoo i wom, yak i nyoo i mpam, yo i ni yé bép bikék, yo i ni nsômbôl nol, yo i ni yé bép bikék, yo i ni yé too jo jôl. Éé a bon bana, nduru nan i nlôl munu, nduru nan i nlôl munu, a bon bana, munu nyen nduru nan i nlôl, munu nyen nduru nan i nlôl, a bon bana. Ni was nyoo i pam, nwaa le njep nyoo kék, ni boñ ni yi baa loñge nyoo ni. Baa béba nyoo ni e o wee a bon ba na? Baa i ma ma yé me bum me podoge? Baa i ma ma yé me bum me podoge? A mbelek ba tjôm a man me kaa we hiki me nkaa we hiki ngéda le bingéni me mpot bingéngén me mpot we ma toñle we gwo. Ni bi lo ni ada bingéngén. Nkoñ isi i yé bingéngén, mbok i yé bingéngén. Me ta bé kobol bingéngén, nyen me mboñ la me yék, me lo me ada bingéngén, nyen me yék bingéngén. Ngwal a mbép nyoo kék, ngwal a mbép nyoo kék, i bôt u béñge, baa loñge nyoo ni, baa béba nyoo ni. Nyoo yoñ nona nduru nkoñ isi, nyoo ki yoñ pémél Lôk Yuda i minkôm i Égiptô. Me nyoo yoñ nona nduru nkoñ isi, nyoo ki yoñ i pémés Lôk Yuda i minkôm mi Égiptô. Muda ya bana yé nyoo mbai ni bôô nye jôl, ka bôô nye jôl, ni ka too nye, béba mut nu, Satan nu. Aloga. Ni bi lona hala nyoo nkoñ isi. A mbok e sai. A mbok e sai. A mbok e sai.